Kemurimbe macho ya Bwana. Niba hari abantu tutakozwaga, niba hari abantu tutumvaga nabo ngabo. Umutima urampamiriza. Haleluya! Ngo uko abanebwe bicogiye bari bameze, niko nabo ubu bari bameze. Tibakozwe imbaraga z'Imana, tibakozwe umwuka wera. Ya! Bwana sifiwe. Kandangirize muri ibi. Imana irigarura. Hari indirimbo nkunda, sinzi urukundo nikunda cyane. Sinzi ikintu cyambayeho mu buzima. Sinzi ikintu cyambayeho. N'indirimbo izivuga ngo Yesu yankunze ntaramumenya. Yesu yankunze ntaramumenya. Ay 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 yo. Ay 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 ay. Ya. Ibrahim ngo yigeze kubona Yesu ahambiriye mu ivunzi, ngo ari mu shusho y'imfizi y'intama, ngo yari yarahotoye amahembe irayapfunda, ngo iratwaganya agashigo ahambiriye mu ivunzi, ngo ari mu shusho y'imfizi y'intama, ngo yari yarahotoye amahembe irayapfunda, ngo iratwaganya agashigo karayinanira. Yesu yabwiye abayuda ngo sogokuruza wanyu ngo yigeze kumbona umunsi umwe aranezerwa, ngo arahindukira ntiyayibona. Cyo gihe ngo yari gifashwe n'ibihe. Bibiliya iravuga ngo igihe gikwiriye kigeze ngo Imana yohereza umwana wayo, ngo avuka twarwa n'amategeko, ngo abature twebwe abari mu Rwanda. Yesu aravuga. Urwo n'urugendo rwa kabiri Imana yarigize mwese. Noneho hiza itagiye kwangaza Adamu na Eva, igiye gushaka icyazimiye. Bibiliya yavuze ngo umwana w'umuntu yaje gushaka no gukiza icyari cyarazimiye, ngo azaje gushaka icyari cyarazimiye. Aza ameze nk'intama, aza yoroheje, aza ari umugwaneza, aza gushaka icyari cyarazimiye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aza gushaka icyari cyarazimiye. Araza